Mas ladún na, kalau di udah, duké be la nonton sama sekali. Sambil nonton tarde, mas ladún, di'ak, duké la nonton sama sekali. Nonton hatún lian de'it. Depois nonton ba, ha'u haree kona ami lian la sa. Sira live nafatin. Ema nia live hotu ona, proses. Sira ho sira han malu. Sira ho sira han malu. José. Agora, ha'u yakin katak ita tama mesti kotolo ita uti dia tama be, tama tarde. Apresentadór. Check. One. Julito, áudiu husi decoder DNIC nian la'o ona. Check. Julito. Check one mic. Check. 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 Julito. Áudiu di'ak. Julito. Ani. Oke, ha'u-nia áudiu ba ne'e. Check, one. Tama? Kaja ha'u-nia áudiu, ha'u-nia lian tama ka lae? Ha'u-nia lian tama ka lae? Check, one. Check. Check. DNIC nian. DNIC nian. Imi aas fali funu atu mós kere. Mañana por la mañana va a ser hatudu hanesan ne'e. Loron di'ak ba belun ouvintes i telespetadores Rádiu Televizaun de Timor-Leste. Ho ksolok boot tebes no iha momentu istóriku ida-ne'e, RTTL fila fali hamutuk ho ita-boot sira iha transmisaun direta ba misa solene ne'ebé prezide diretamente husi Sua Santidade Papa Francisco iha Tasi-Tolu, Dili. Di'ak, iha transmisaun direta ida-ne'e hamutuk de'it ho ha'u Miguel Taveiro, no ha'u-nia belun Bela Corte Real. Di'ak, belun Miguel Taveiro i ouvintes no telespetadores Rádiu i Televizaun Timor-Leste. Selebrasaun eukarístika ida-ne'e marka istória ida tan ba ita-nia komunidade, hodi halibur hamutuk selebra ita-nia fiar ho Sua Santidade Amu Papa Francisco nia prezensa. Sin, belun Bela no maluk ouvintes i telespetadores Rádiu Televizaun de Timor-Leste. Hakarak informa fila fali ba maluk sira hotu katak Sua Santidade Papa Francisco to'o iha Dili, Timor-Leste, iha segunda-feira, loron 9 fulan Setembru, tinan 2024, tuku 2 lorokraik. Ho delegasaun